Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Korang kompak. Sè kompak ajâwâb salam, èdu'aaghina mandhâr èparèng tekka hajhât. Sè andi' otang mandhâr otangnga dhuli lunas. Nèser sè èotangè. Mon sè aotang nyaman bhâi sè èotangè rèya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rajâ otang kabbhi ngara. Alhamdulillah. Alladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali wal ashab. Shalatan wa salaman tarfa'u bihima bainana wa bainahul hijab, wa tusqina bihima hadhihi biyadisy syarifati wa ahlasy syaraf. Amma ba'du. Sè sanget abdhina amolja'aghi keluarga besar TPQ dan Madin Al-Hidayah, ajunan Al-Mukarramah Nyai Hajjah Lili selaku pengasuh TPQ dan Madin Al-Hidayah, juga beserta majelis keluarga beliau yang sangat saya hormati. Jhughânan ajunan guru kita semua, orang tua kita, sè bhâdhi anyampèyaghina nasèhat salastarèna abdhina, ajunan Kiai Haji Khalili Nawawi, dan juga tokoh masyarakat sekitar, Al-Ustadz Bukhari, Al-Ustadz As'ad, Al-Ustadz Ali Wafa, Al-Ustadz Asrari, Al-Ustadz Mas Hasan, dan seluruh para tokoh-tokoh masyarakat Desa Banjarsari sè ta' bisa abdhina sebbhut asmana sèttong per sèttonga. Beserta seluruh wali santri yang hadir pada malam hari ini, memeriahkan acara tasyakkuran putra-putrinya yang telah bisa membaca Al-Quran, yang telah bisa menghafal Al-Quran, yang hadir dalam malam hari ini. Ètong-bitong bi' kaulâ ètètènèn, kassa' ka'dimma, tèmor ka'dissa'. Dâjâ. Èbitong dâri dâjâ sampè' ka lao', bârâ' ka tèmor, mon èbitong sè hadir, alhamdulillah, dâpa' 1000 jamaah, mon èbitong bân dal-sandalla. 1500 bân ngè'-rengngè'an. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan samangkèn bisa akompol è dâlem sèttong acara sè saè, sè èhiyasè kalabân syi'ir-syi'ir sè saè, tor èyessè dhâbu-dhâbu sè saè, sè aropa acara pangajiyân. Artèna kaulâ bân ajunan malem mangkèn sareng Allah èpanggil kaangghuy ngaollè rahmatta Allah, kaangghuy ngaollè kasih sayangnga Allah è dâlem rangka hadir dâ' ka pangajiyân ka'dinto. Rasulullah adhâbu è dâlem sala sèttong hadis, "Man ahabbal ilma wal ulama lam tuktab alaihi khati'atuhu ayyama hayatihi." Sapana orèng sè endâ' hadir ka pangajiyân, sapana orèng sè endâ' ngajhi tèbâ dâ' ka ulama, maka lam tuktab khati'atuhu, lam tuktab alaihi khati'atuhu ayyama hayatihi. maka selama hidupnya tidak akan pernah dinilai, ta' pernah ètolès sèttong kajhubâ'ân selama ghi' ghâtè ka pangajiân. Amin, Allahumma. Èstona abdhina ta' pantes bâdâ è dâlem mimbar ka'dinto, karna abdhina hanya sebatas wakil dâri orèng seppo. Kebetulan orèng seppo ka'dinto sedang melaksanakan ibadah haji. Jadi, mau tak mau, abdhina dipaksakan tampil kadhi ka'dinto. Karna sami'na sam'an wa tha'atan dâ' ka parèntana orèng seppo. Berbicara masalah pendidikan, tentang kesuksesan-kesuksesan anak, maka pengaruh besar terhadap kesuksesan anak ka'dinto èstona bânnè bâdâ neng kiyaè, èstona bânnè bâdâ neng ustad, èstona bânnè bâdâ ka madrasah. Tapè pendidikan pertama ka'dinto tergantung kadhi ponapa orèng towana adidik. Sabbhân è nalèkana jhâmanna Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, bâdâ sala sèttong orèng, sala sèttong bapa' dâteng ka Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, madul dâ' ka Sayyidina Umar, "Ya Amiral Mukminin, hè pamimpinna orèng mukmin, Sayyidina Umar, abdhina ngaghungè pottra, abdhina ngaghungè ana', ana' abdhina ta' atoro' dâ' ka abdhina, ana' abdhina ngalama' dâ' ka abdhina, ana' abdhina korang ajhâr dâ' ka abdhina." Coma Sayyidina Umar ka'dinto orèng alim, ta' langsung abâsto, "Durhaka ana'na bâ'ân, naraka ana'na bâ'ân." Bhunten. Sayyidina Umar ka'dinto orèng alim, akhèrra kalagghu'ân ècellok ana' ka'dinto. "Cong, apa ka'dinto? Bâ'ân ana'na rowa?" "Iyâ." "Iyâ, toju' ghâllu, Cong." "Ponapa, Sayyidina Umar? Ponapa, Sayyidina Umar?" "Marè ngakan, yâ, Cong?" "Bhunten, ka'dinto." "Marè ngènom?" "Bhunten." "Yâ, ngènom kadâ', ngènom kadâ'." Ènom bân tamè Sayyidina Umar. Mon ta' kecca' ta' ngènom, yu, alègghung jhâ' aghâjâ'. Enca'an bâ'ân korang ajhâr ka rèng towana, Cong. Enca'an bâ'ân bângal ka bapa'na, Cong. Enca'an bâ'ân ta' andi' atoran ka rèng towana, Cong. Èngghi ka'dinto. Satèya engko' atanya'a. Orèng rèya rèng ana' lakar andi' ha' tèbâ dâ' ka rèng towa, andi' ha' ato'at. Tapè orèng towa padâ andi' ha' ka ana'. Bânnè karo ghun ana' andi' ha' ka rèng towa, tapè orèng towa padâ andi' ha' dâ' ka ana'. Ponapa ka'dinto? Bâdâ tello' hakka orèng towa dâ' ka ana', sopajâ ana' ka'dinto dhâddhi soleh soleha. Ètanya'aghi, ponapa ha' sè tello' ka'dinto? Sè partama, nalèkana rèng towana bâ'ân, nalèkana eppa'en bâ'ân ngabin embu'en bâ'ân, apa sè èpèlè bân rèng towana bâ'ân arèya rèng binè' soleha? Bhunten, Sayyidina Umar, rèng seppo abdhina rèng seppo meller, rèng seppo binè' abdhina meller, neng-ennengngan pèngghir embung, abâr-lebbâr kèndhâ', mon can orèng Banjarsari arèya nyamana Noksen. Ah. Bhunten, Sayyidina Umar. Nah, ajiyâ panyebab bâ'ân bângal ka rèng towana. Arapa? Marghâna embu'en bâ'ân ta' soleha. Orèng ka'dinto, ana' ka'dinto tergantung embu'en, yo. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-ummu madrasatul ula," ibu itu adalah pendidikan pertama bagi anak-anaknya. Mon embu'en ta' ghenna, maka kemungkinan ana' ka'dinto ta' ghenna. Aponapa? Karena ana' ka'dinto merekam apa yang dibicarakan oleh orang tua, langkong-langkong orèng seppo binè'. Mangkana ta' heran, è dhâlem Al-Qur'an ka'dinto berapa banyak orang-orang soleh yang lahir dari rahim wanita-wanita soleha. Langkong-langkong orèng seppo lakè'an soleh, orèng seppo binè'an soleha, wu, sajân super, maka mon kadhung andi' ana', ana'an super soleh, ana'an super soleha. Aponapa? Rèng seppo lakè'an soleh, rèng seppo binè'an soleha, maka ana'an super soleh, super soleha. Sudah jelas dalam Al-Qur'an dijelaskan berapa banyak pasangan suami istri yang suaminya soleh, istrinya solehah, melahirkan generasi soleh-solehah. Contohnya sapa dalam Al-Qur'an? Nabiullah Ibrahim dengan Sayyidah Hajar punya anak Nabi Ismail. Nabiullah Ibrahim dengan Sayyidah Sarah punya anak Nabi Ishak. Sayyid Abdullah dengan Sayyidah Aminah punya anak namanya Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad dengan Sayyidatuna Khadijah punya anak Fatimatuz Zahra. Sayyidatuna Fatimatuz Zahra. Orèng towa lakè'an soleh, orèng towa binè'an soleha, maka ana'an super soleh, ana'an super soleha. Dhâddhi cara ghâmpangnga, panjhennengngan, Bu, panjhennengngan, Pa', mon terro andi' ana' soleh-soleha, sè partama orèng towa binè'an ambu soleha, sè kaduwâ' rèng towa lakè'an ambu soleh. Mangkèn arapa ma' bânnya' eppa' embu' ta' andi' ana' soleha? Rèng towana pa'-teppa'an, bâdâ eppa'an cakang Al-Qur'an, eppa'an cakang ka masjid, embu'en lètèr. Huh. Alhamdulillah, sè lètèr akopa'. Bâdâ embu'en cakang tahajjud, embu'en cakang maos Al-Qur'an, eppa'en ngeslot, ya Allah. Bilâ sè andi' ana' soleh-soleha rèya? Pas nyala'aghi kèyaè, "Dhu' remma kèyaè jiyâ, dhu' remma ustad jiyâ, ma' ta' ghenna dina ana'." Dhinèng orèng towana ta' toman nyambherri' pendidikan sè ghenna. Mangkana, kewajiban adidik ana', kewajiban adidik ana' untuk menuntut menjadi soleh-soleh, ka'dinto bânnè tugassa ustad, bânnè tugassa kèyaè, bânnè tugassa bu' nyaè, bânnè tugassa ustadzah. Jhâ' mangkèn rèng towa, woh. Nyabâ' ana', nyabâ' ana' ta' langkong kèyaè nyo'on papènterraghi, kèng gratis BPJS. Koros kèyaèna, woh. Dhing èsabâ' ka sakola umum majâr, wo, sakola SMP ro berhasil, tèngghu tang ana' pènter majâr. Abâ dhing sè gratis, kèyaè ta' tao adidik. Arapa? Tang ana' pagghun ghendheng, jhâ' kèyaèna ta' èbâjâr. Oh, mon neng-enneng soro ikhlas, wo, dimma bâdâ orèng ikhlas jhâman satèya? Kèyaè padâ andi' kalowarga, yu. Kèyaè padâ andi' ana'. Mon pas ta' èbâjâr, ghering matè ana'na jhâ' aghâjâ'. Nah, mangkana memang benar kiai tidak menuntut, ustad ta' nuntut, ta' nuntut majâr dâ' ka wali murid. Kèng coma wali murid apa ngartè? Ana'na mellèr tello'an èpassra'aghi ka kiai kabbhi. Lobâr kiaina jiyâ. Sala la ta' majâr, bherrâs kiaina èpalobâr bân ana'na. Pon, mangkèn abâli dâ' ka rèng seppo. Orèng seppo manabi kadhung soleh soleha, maka sebuah kemungkinan besar ana' ka'dinto soleh soleha. Langkong-langkong sè soleha ka'dinto orèng seppo binè'an. È Al-Qur'an ka'dinto bâdâ sala sèttong kisah. Bâdâ sèttong orèng binè' soleha, ta' toman èseddhing orèng lakè' sama sakalè, bahkan ta' toman nèngalè orèng lakè' sè bânnè mahromma. Nyamana Sayyidah Maryam. Èjellassaghi è dâlem Al-Qur'an, "Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihraba wajada 'indaha rizqa. Qala ya Maryamu anna laki hadza? Qalat huwa min indillah." Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihraba. Nalèkana Nabbhi Zakaria ka'dinto maso' ka kamar Sayyidah Maryam, Sayyidah Maryam ka'dinto ta' toman kalowaran sakalè, ta' toman kalowar dâri kamarra, ta' toman èjhelling orèng lakè' bânnè mahromma. Ma' dhâddhi èseddhing, èjhelling ta' toman sareng orèng lakè' sè bânnè mahromma. Ketika Nabbhi Zakaria lebbu dâ' kamarra, wajada indaha rizqa, maka bânnya' macem-macem rejekkè sè bâdâ è dâlem kamar Sayyidah Maryam, kèng ta' toman kalowaran. Sayyidah Maryam terro durin, bâdâ durin. Sayyidah Maryam terro nangka, bâdâ nangka. Padahal bânnè osomma nangka, bâdâ nangka. Bânnè osomma durin, bâdâ durin. Bânnè osomma pao, bâdâ pao. Sampè' Nabbhi Zakaria ka'dinto penasaran, "He Maryam, bâ'en rè ta' toman èseddhing orèng lakè', bâ'en rè ta' toman war-kalowaran. Dhu ma' bisa?" Ah, sponsor lèbât, yâ. Ambu padâ. Sponsor selesai. "He Maryam, bâ'en rè ta' toman kalowaran, ma' bisa è kamar bâ'en rè bâdâ durin, jhâ' satèya bânnè osom durin, ma' bisa è kamar bâ'en bâdâ pao, jhâ' satèya bânnè osom pao, ollè dimma bâ'en rè Maryam?" Qalat, "Huwa min indillah." Kèttring Nabbhi Zakaria, "Dâri Pangèran langsung rèya." Ma' bisa? Apa? Abdhina terro napa bhâi, karè adu'a Nabbhi Zakaria. Abdhina terro pao, "Ya Allah, pao, Ghustè, ghâgghâr pao." Abdhina terro kèju, "Ya Allah, kèju, ghâgghâr kèju." Abdhina bâlka' terro susu, "Ya Allah, susu, Ghustè, ghâgghâr susu." Ternyata setelah èènomma, susuna tadâ'. Angghep susu ghâllu. Susu sowarghâ jiyâ. Nah, mon ca'èpon orèng sè ta' parcajâ ka karamat, "Wo, ma' bisa, jhâ' aro bânnè Pangèran, ma' bisa rom-romo dâteng susu, ma' bisa rom-romo dâteng pao. Moso' Pangèran jiyâ ta' ma' bisa rom-romo jiyâ." Bânnè Pangèran. Coma orèng binè' soleha sè odi'en ngabdi dâ' ka Pangèran, sehingga apa yang diucapkan abhâreng kalabân ridhona Pangèran. Karna Sayyidah Maryam ka'dinto soleha, ajâgâ ka orèng lakè' sè bânnè mahromma. Dâri solehana Sayyidah Maryam ka'dinto, maka kemudian ditiupkan erroh dalam rahimnya, meskipun tadâ' lakèna Sayyidah Maryam ka'dinto ngandung, karna di dalam perutnya ka'dinto sareng Allah ètiuppaghi erroh. Ètiuppaghi erroh, kemudian lahirlah ismuhul Masihu Isa ibnu Maryam, lahirlah Isa ibni Maryam, Nabiyullah Isa, lahirlah seorang Nabi Isa alaihi Maryam, wajihan fid dunya wal akhirah, menjadi tokoh di dunia dan menjadi tokoh di akhirat. Oh, tokohna bânnè dhunnya, bânnè karo dhâddhi kèyaè dhunnya, bânnè karo ghun dhâddhi kèyaè neng akhèrat, tapè kèyaè dhunnya bân akhèrat. Nah, aponapa? Orèng seppona soleha, soleha sampè' ta' toman èseddhing orèng lakè' sama sakalè, ètiuppaghi erroh sareng Ghustè Allah è dâlem rahimma, kemudian lahirlah seorang nabi yang bernama Nabi Isa. Alhamdulillah, bulâ ngèdhing kabhâr parabân Banjarsari bânnya' nèro Sayyidah Maryam. Ètanya'aghi, "Dâmma, Bhing, ma' ngandung tadâ' lakèna?" Pènter sè ajâwâb, "Bo, ta' tao bâ'ân. Neng Al-Qur'an jiyâ Sayyidah Maryam ngandung dâ' lakèna alaèr nabbhi, sapa tao tang ana' tadâ' eppa'na alaèr ulama." Cè' mattowana. Arowa sè ngaso pondhuk, sè acaramah, sè ngajhâr, aro bânnè ollèna ghâbây tengnga tebbhuwân, yo. Ollèna akad. Mangkana dhâddhi rèng binè' rè ajâgâ, jhâ' pang-ghâmpang tanoro' orèng. Dhing la tanoro' orèng pas ngoca', "Èncan rèsè', jhâ' iyâ ondhem, ma' èghibâ nyalèkè', iyâ jhâ' rèng ghellem." Iyâ. Aduh, rèpot. Dhâbuna Kanjeng Nabi, nalèkana Kanjeng Nabi ka'dinto para' wafatta. Atanya dâ' Malaèkat Jibril, "Ya Jibril, tugassa bâ'ân rèya lakona madâpa' wahyu. Tugassa bâ'ân rèya madâpa' wahyu dâ' ka para nabbhi. Engko' rè kan nabbhi terakhir. Moso' bâ'ân ghi' torona polè ka bhumè?" Apa jâwâbbhâ Malaèkat Jibril? "Na'am ya Rasulullah, anzilu asyrata marratin arfa'ul jawahira minal ardi." Èngghi ya Rasul, abdhina bhâkal toron ka bhumè 10 kalè, arfa'ul jawahira minal ardi, ghuna ngala' 10 mustikana bhumè. Apa di antara Jibril? Di antara mustikana bhumè sè bhâkal èdhâbu, "Arfa'ul haya minan nisa," adhâbu rassa todusa orèng binè'. Mangkana satèya malarat nyarè rèng binè' soleha, arapa? Rassa todus èdhâbu. Ta' langkong kaulâ sabbhân ghi' SD. Korang lebbi 20 taon ka bungkor. Kaulâ maso' SD nèka omor 6, mangkèn omor 24. Kaulâ sabbhân ghi' SD, yangkolang. Rèng binè' ajhâlân wâ'-duwâ'ân bân rèng lakè' rè todus sabbhân. Satèya èghunjhèng nonstop, siapa saja yang bawa boleh. Malem Jum'at ghibâ Edi, malem Sabto ghibâ Ismail, malem Minggu ghibâ Ali. Ya Allah. Cangkolang, la, cangkolang, la. Nyarè orèng binè' mangkèn bânnè karo ka diskotik, bânnè karo kafe. Ya, rè, dinna', rè. "Ayo, guys, tap-tap layarnya, guys. Topi, topi, mawar, mawar." Nah. Mon raddhin dhu apa? Ya, kadhâng kèr-kèr, wah. Cè' kapèdhi'na, la. Kadhâng pas karo ghun cangkolang, pas karo ghun akaos kotangan. Nge-live, dhing kadhung lèbât neng FYP, lèbât è beranda, dhu dâ' remma pas ta' ètegghu, ta' jhâ' abâ' ta' paè èbâr. Ya Allah, pengalaman, pengalaman. Enca'en. Arèya. Iyâ, mon teppa'an ngajhi, mon teppa'an ceramah, haram. Mon teppa'an anu, mon teppa'an ngajhi kitab, haram. Bâh, mon teppa'an kadhibi', jhâ' sètan ta'. Mon kadhung aghudhâ manossa ta' ètemmo. Mangkana, orèng binè' ka'dinto jâgâ penampilan, orèng lakè' ajâgâ ma'rèpat. Rèng lakè' bisa ajâgâ ma'rèpat, mon rèng binè' jâgâ penampilan. Kadhâng pas aposting, ya Allah. Mon bhâsana santrè biyasana, mon teppa' santrè-santrè sè lètèr, biyasana. Posting arukuwân, pas ngoca', "Kapan ya kamu mengucapkan waladhdhallin dan aku yang mengucapkan amin?" Bâdâ tadâ' sè dinna' sè ngajhiyâ? Sè dimma jiyâ? Ayo, kor bâdâ sè ngako èberri'na pèssè. Ayo, kor bâdâ sè ngako. 50.000. Alhamdulillah, ghi' tao todus. Ya Allah. Ghâna, kapan ya kamu dan aku bisa sholat berjamaah bareng-bareng? Pret. Arowa bhâsa alos, arowa bhâsa alos. Jhâ' sakèng èterjema'aghi ka bhâsa sè terros terrang, èterjema'aghi. Aro artèna engko' lètèr ghâtel julakè. Jhâ' la rèng binè' satèya. Pas toron di ana' soleh-soleha. Soro nemmo. Ya ta' kèra nemmo. Lah. Ibu itu madrasah pertama. Mangkana nalèkana Kanjeng Nabi wafat, nalèkana Kanjeng Nabi para' wafat, ta? Apa wasiyatta Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ka'dinto sè pertama, Kanjeng Nabi ta' awasiat khusus dâ' ka pottrana Fatimah. Kanjeng Nabi ta' awasiat khusus dâ' ka rajina Aisyah. Tapè apa sè ètanya'aghi Kanjeng Nabi? "Aina ummati? Aina ummati?" È dimma tang ommat? È dimma tang ommat? Apa wasiyatta Kanjeng Nabi sè pertama? "As-shalah, as-shalah, as-shalah." Asolat, yâ, asolat, yâ. Nah, mangkèn bânnya' orèng dengan PD-nya ta' abhâjâng, èposting story, ngastètè. Mon alako dhusa jhâ' pang-ghâmpang posting story. Orèng sè biyasa alako dhusa secara terros terrang, ta' endâ' notobhi kadhusana. Allah rè korang lambâ' dâ' remma. Allah rè nalèkana bâdâ orèng sè alako dhusa bân Allah ètotop, kèng coma orèng sè mokka' dhibi', cangkolang marè mabu' èposting ka story, marè azina èposting ka story, marè mon-temmon èposting ka story, padahal bân Allah ètotop. Sapana orèng sè ta' andi' todus mokka' dhusana secara terang-terangan, maka orèng jiyâ tercegah dâri rahmatta Allah. Aponapa? Allah pon nèser dâ' kaulâ bân ajunan, andi' dhusa ampon ètotop, abâ' ta' la èbukka' rang-terrangan, ta' abhâjâng èbukka' rang-terrangan. Ya Allah. Mangkana dhâbuna Nabi, bâdâ sahabat atanya dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ayyul a'mali afdal?" Amalan apa sè palèng utama? Bâdâ tello', Cong. Apa amalan sè palèng utama? Sè partama, as-shalatu ala waqtiha, abhâjâng tepat bâkto. Abhâjâng, pa' la ngèdhing adzan dhuli abhâjâng, pa' la ngèdhing adzan dhuli ngala' wudu, pa' la ngèdhing adzan dhuli ka masjid. Karna orèng sè abhâjâng tepat bâkto, aro ghânjhârânna rajâ, langkong-langkong sholatta berjamaah. Andi' ana' sè bânnè kèyaè, sè bânnè abhâjâng sareng binèna, abhâjâng sareng ana', ka'dinto kaangghuy adhidhi ana'. Sè kaduwâ' apa? Birrul walidain, abhâktè tèbâ dâ' ka orèng seppo. Mangkèn bânnya' ana' korang ajhâr ka rèng seppona, mangkèn bânnya' ana' bângal ka rèng towana, ngalama' ka rèng towana. Nah, pas bi' rèng towana ta' èberri' pendidikan sè bhendher, ngastètè orèng towa ka'dinto wajib atoro', sanaos orèng towana ta' bhendher, ra ta' langkong, ra orèng towa abdhina malèng, makè la malèng, ra ta' langkong rèng towa abdhina lètèr, makè la lètèr, ma' dhâddhi malèng, kafir sakalè orèng towana. Ana' rè wajib atoro' salama bânnè ma'siyat sè èsoro. Nah, salama bânnè ma'siyat sè èsoro, meskipun orèng towana kafir. Buru mon rèng towana kafir, cong, ka gereja dhuli, cong, maka ana' ta' wajib atoro'. Itu. Meskipun orèng towana kafir, ana' ka'dinto wajib atoro'. Sè katello' apa? Jihadu fi sabilillah, ajihad è jhâlânna Allah. Mon sabbhân orèng ajihad kalabân paperrangan, mon mangkèn ajihad kalabân hadir dâ' ka pangajiyân, ajihad kalabân ngajhi, ècatet apa sè èsampèyaghi kalabân olama'na, arowa jihad nyamana. Sè ana' ajihad kalabân abhâktè dâ' ka orèng towana. Karna pahalana jihad mon èbhândhingngaghi kalabân pahalana abhâktè dâ' ka orèng seppo, ka'dinto sobung bhândhingnga. Rasulullah pernah ètanya'aghi, "Ya Rasulullah, saya ingin memberikan hidup saya untukmu, ya Rasulullah. Segala waktu saya berikan untukmu. Saya akan berjihad, saya akan berhijrah, semuanya untukmu, ya Rasulullah." Tapè apa jâwâbbhâ Rasulullah? "Bâ'na andi' rèng towa, Cong?" "Èngghi, ya Rasulullah." "Ghi' odi' rèng towana bâ'na, Cong?" "Èngghi." Dhâbuna Rasulullah, "Fa fihima jihadun." Uwis ta' osa ajihad aperrang, uwis ta' osa ajihad rèng-sabhârâng. Ngabdi dâ' ka orèng seppona bâ'na, bâ'na ro padâna ajihad. Nah, bâ'na ro padâna ajihad. Jihad panjhennengngan salaku orèng seppo, hadir ka pangajiyân, ana'na èpangajhi, ana'na èpangajhi, sabâ' ka madrasah, sabâ' ka TPQ, sopajâ ana' ka'dinto dhâddhi orèng sè soleh-soleha, akhlakka mapan, lèbât è adâ'na orèng, ta' langkong, Pa', Bu, mon ta' lopot ngoca' ta' langkong, "Assalamualaikum, ya torè, abdhina ngampong lèbât." Bhunga ta' bhunga andi' ana' ka'dinto? Bhunga. Mangkana èsabâ' ka TPQ, ma'lè andi' èlmo, ma'lè andi' akhlak. Coma iyâ mon ka TPQ, iyâ mon ghi' na'-kana' kènè' kan pagghun èajhâri anyanyi. Ta' kèra ro-moro èajhâri alif lam mim. Ta' kèra. Ta' kèra èbâli maca Yasin mon ghi' èbâli anyanyi, nyanyian-nyanyian yang Islami. Mon pas na'-kana' omor 6 taon èbâli maca Yasin, salbut. Dâ'-adâ'ân nyaman, jhâ' ollè ngèdhing rèya. Yasin wal Qur'anil Hakim. Wal Qur'anil Hakim, tanzilal Azizir Rahim, litundhira qauman ma. Ya Allah, dhâlâ salbut kèya engko' ya. Arè, arè. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Arapa? Na'-kana' kènè' èbâli Yasin. Iyâ bânnè bâktona. Bânnè bâktona. Mon na'-kana' kènè' rè èbâli anyanyi kadâ', nyanyina nyanyian Islami. Sopajâ apa? Sopajâ ana' ghâmpang ngènga'. Mon langsung èbâli, mon alif fathah arè a, cong, mon alif harokat kasro arè i, malarat, pagghun èbâli anyanyi kadâ'. Ilmu semata karunia Ilahi, berkah mengaji, menghafal, berdiskusi, menghayati huruf-huruf kitab suci, tunduk patuh mengabdi pada kiai. Karenanya perbaiki cara mencari ilmu tanpa adab, tidak diberkahi iman dan ilmu serta akhlak terpuji, bekal bahagia hidup sampai mati. Woh, èbâlâi, oh, èncan ustad rè, ilmu rè paparèng dâri Allah, ilmu semata karunia, oh, ilmu rè paparèng dâri Allah. Sapana orèng sè endâ' nyarè kapaparèngnga Allah, maka bhâkal èkaroniaè kalabân èlmo. Nah, karenanya perbaiki cara mencari ilmu tanpa adab, tidak diberkahi iman dan ilmu serta akhlak terpuji, bekal bahagia hidup sampai mati. Oh, berarti nyarè èlmo rè nambu perbaiki cara jâgâ ghâghâ, jhâ' bân-sarombân nyarè èlmo, jhâ' kalangka ka ghuru, kajhubâ'na ghuru totop, kabhâghusânna ghuru carèta'aghi, dâ' remma sakèrana ghuru, sakèrana bhunga andi' morèd bâ'-abâ'ân. Mon èlmo tanpa akhlak itu tidak diberkahi, artèna orèng patènggi'i èlmona cangkolang, ta' andi' atoran ka ghuruna, ta' andi' atoran ka masyarakat sekitar, ta' andi' atoran ka rèng seppona, maka ta' èberkahi, ta' kèra èangghep mondhuk jhâu. Pas bâdâ orèng aghâlèyèr, ta' ngoca', "Ta' langkong, Pa'. Assalamualaikum, Pa'." Ta' kèra èangghep, palèng tanya'aghi, "Jhâ' mondhuk dimma orèng roma ta' tao apa?" Padahal alim, kètab ngalotto', coma ghârâ-ghârâ sèttong, atoran ta' andi'. Wah, jhâ' aghâjâ'. Èkoso tonggu bân orèng jhâ' amacem, èbâca bânnè rèng towana sè sala, pondhukka sè èbâca. Mangkana, kalian ana'-ana' TPQ, jaga nama baik madrasah, jaga nama baik pesantren. Ka'dinto sopajâ kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè aghuna dalam berbangsa dan bernegara, juga berguna untuk kepentingan akhiratnya. Pon, abâli ka carèta sè partama. Carèta sè partama, bâdâ orèng dhârâka ka Sayyidina Umar, dhârâka ka rèng towana, pas ètanya'aghi bân Sayyidina Umar, "Eppa'na bâ'na marè nonèyaghi hak-hakna?" Marè Sayyidina Umar, "Hak sè kadhi ponapa?" "Partama, ketika nyarè binè', eppa'na bâ'na nyarè rèng binè' sè soleha apa bânnè?" "Bhunten, Sayyidina." "Sè kaduwâ'?" "Hak orèng towa sè nomer duwâ' ka'dinto. Nalèkana nyambherri' ana', nyambherri' ana' nyama sè bhâghus. Nyambherri' nyama ana', nyambherri' nyama sè bhâghus, nyambherri' nyama sè soleh, soleha. Nèro asmana ulama, nèro asma è dâlem Al-Qur'an, jhâ' pa'-teppa'an. Kaulâ sabbhân bâdâ orèng ngonjhâng akèka, èsto. Bâdâ orèng ngonjhâng akèka, ana'na ta' langkong, ra. Ponapa? Ngonjhânga panjhennengngan, lo, acara ponapa? Akèka ana', parobâ ana'na, lakè' binè', binè' ka'dinto. Sapa nyamana? Ghântheng, kerrèn mon nyamana. Sapa nyamana? Arimbi Marina Pasha ka'dinto. Wah. Napa artèna ka'dinto? Wi ghulâ tanya'aghi, jhâ' nyamana cè' mapana. Arimbi Marina Pasha. Tanya'aghi bân ghulâ, apa artèna? Korang parèksa ra kèng sesuai kejadian. Loh. Apa kejadianna? Ènyamaè Arimbi Marina Pasha, polana Arimbi Marina Pasa'ana. Ya Allah. Cè' ghâmpang nyamaè ana', Ka'. Ngastètè, nama itu adalah doa, yo. Jhâ' bân-sarombân nyamaè ana', nyabis dâ' ka ulama. Mon ta' tao atanya ka ulama, dhâggi' pas poro ngala' dâri Al-Qur'an. Sapa nyamana ana'? Buh. Mapan rè tang nyama. Sapa? Ngala' dâri Al-Qur'an mapan. Sapa nyamana? Rina. Wah. Enjâ' mapan, mapan, mapan. Nyama lengkap sapa? Kafirina. Rèng kafir. Wah, ya Allah. Arè parèn ngala' dâri Al-Qur'an pas bân-sarombân ongghu. Mon ta' tao jhâ' ro-moro ngala' dâri Al-Qur'an. Ya Allah. Bâdâ polè sè lakè' nyamaè ngala' dâri, sapa nyamana? Toni. Enjâ' sè, oh, Fatoni palèng nyaman, cerdas. Nyama lengkap sapa? Mangkana bânnè Fatoni. Tanya'aghi sapa? Syaitoni. Ya Allah. Jhâ' bân-sarombân, nama itu adalah doa. Parèngè nyama akadhi nyamana ulama, parèngè nyama akadhi nyama-nyama sè dâlem Al-Qur'an, parèngè nyama akadhi nyamana orèng soleh. Conto, ka'dinto bâdâ orèng soleh nyamana Habib Muhammad bin Ali Al-Habsyi. Parèngè nyama Muhammad. Parèngè otabâ nèro pon-tapon parèngè nyama Hadi. Nèro nyamana karna apa? Karna abâ' tabarrukan tèbâdâ ka orèng soleh, malar mandhâr kalabân nyama sè èsaropa'aghi kalabân nyamana orèng soleh, ka'dinto bisa dhâddhi arebbhâ kaulâ bân ajunan salaku orèng seppo ngaghungè ana' sè soleh-soleha. Mangkèn, mon penampilna soleha, tapè mon la kadhung nge-live è TikTok pas asolehot. Pas apargoy. Mara. Sè ajhelling rèng lakè' dhâ-ngodâ, dhu pas ta' èjhelling ngatemon lalèbât. Ya Allah. Orèng mangkèn mon ama'siyat, mon sabbhân ama'siyat, nambu ka kafe, sabbhân ama'siyat, nambu ka orkes, mangkèn bâdâ è lem kafe ngama'siyat. Dhusa instan mangkèn. Maso'a naraka iyâ ghâmpang, maso' sowarghâ padâ ghâmpang iyâ. Lah, HP ka'dinto manabi kèran sareng ajunan èghâbây maso' naraka, bisa. Èghâbây maso' sowarghâ, iyâ padâ bisa. Èghâbây maso' naraka, la mokka' la aplikasi-aplikasi ta' ghenna. Èghâbây maso' sowarghâ, bisa mokka' pangajiân, bisa mokka' Kè Khalili Nawawi, bisa mokka' Kè Musleh Adnan, bisa mokka' sapa? Habib Abdul Qadir Ba'bud, bisa. Apa sè ta' bisa satèya? Nèko rèng binè' agoyang, bisa polè bânnya'an mon parlo. Anapa? Jhâman ka'dinto sajân rosak. Nalèkana generasi-generasi muda ka'dinto ta' èyessè èlmo, nalèkana generasi-generasi muda ka'dinto jhâu dhâri madrasah, maka atèna matè. Manabi atèna matè ka'dinto, maka generasi-generasi muda ka'dinto cenderung alako ma'siyat. Bâdâ sèttong ulama ètanya'aghi sareng morèdda è dhâlem kitab Ihya, èjellassaghi. Ulama ka'dinto atanya dâ' ka morèdda, "Cong, alaisal marid idza muni'a anhu at-ta'am wasy-syarab thalathata ayyam yamut?" Cong, mon bâdâ orèng tello arè tello malem ta' èberri' ngakan, orèng jiyâ sakè', Cong, ghering. Mon tello arè tello malem ta' èberri' ngakan, orèng jiyâ apa bhâkal matè, Cong? Jellas, Ghuru, jellas, Kèyaè. Mon la orèngnga ghering tello arè tello malem ta' èberri' ngakan, pagghun matè orèng ghânèka, Kèyaè. Nah, fakadzalikal qalbu, atè padâ nga' jiyâ kèya, Cong. Idza muni'a anhul ilmu wal hikmatu thalathata ayyam yamut. Ya Allah, jhâ' ta' lemambur, ya. Nah, atè padâ nga' jiyâ, Cong. Nalèkana atè rèya salama tello arè tello malem ta' èparèngè èlmo, tello arè tello malem ta' èparèngè nasèhat, maka atè jiyâ bhâkal matè. Nah, orèng mon kadhung atèna matè, èpaènga' ta' bisa, èajhâk abhâjâng ta' bisa, èajhâk maos Al-Qur'an ta' bisa. Nah, la mon ta' bisa maca Al-Qur'an, kadhi ponapa nasibba orèng seppona? Kadhi ponapa nasibba orèng seppona nalèkana èkobhur? Ka'dinto sè dhâddhi punca' kabahagiaan orèng seppo, nalèkana andi' ana' bisa maos Al-Qur'an, maka orèng seppo matè bhâkal tennang. Orèng mon romana èhiyasè kalabân Al-Qur'an, orèng mon romana èhiyasè kalabân sholawat, maka roma ka'dinto bhâkal tèra', roma ka'dinto bhâkal tentrem. Mangkèn kan bânnya' orèng terro tèra'a romana èberri' dâmar sè tèra'. Tèra' mon tèra'an, tapè rassana sordep, rassana sompek. Arapa? È dhâlemma tadâ' Al-Qur'an, è dhâlemma tadâ' sholawat. Dhâbuna Kanjeng Nabi apa? "Nawwiru buyutakum bil Qur'an." Terangilah rumahmu dengan bacaan Al-Qur'an. Artèna Al-Qur'an ka'dinto matèra'. Mon terro tèra'a polè apa? Bâcaè sholawat sopajâ penduduk è dhâlem roma ka'dinto tennang, sopajâ penduduk è dhâlem roma ka'dinto odi' tentrem. Dhâbuna kan, è sholawat ka'dissa', "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri," ajunan Nabi dâmarra atè. Nah, orèng mon ghun karo ngangghuy dâmar biyasa, tapè atèna ta' èdâmarè, ngastètè. Makè lè pènter ngapa bhâi, mon atèna ta' èdâmar, jhâ' aghâjâ', tompes ongghu sabhârâng. Sè tokang korupsi, sè tokang ngèco' pèssèna MBG, arorèng bânnè rèng ghendheng, orèng pènter, coma atèna tadâ' dâmarra. Sè tokang korupsi, matadâ' asèna naghârâ, bânnè orèng ghendheng, orèng pènter, kèng atèna tadâ' dâmarra, atèna petteng, sehingga rasa tako' ka Allah ka'dinto sobung. Panjhennengngan andi' ana' ngajhi è Al-Hidayah, èajhâri dâ' remma sakèrana to'at dâ' ka orèng seppo, dâ' remma sakèrana tako' dâ' ka atorra Allah, dâ' remma sakèrana asolat lèma bâktona ka'dinto èjâgâ. Orèng mon ta' asolat lèma bâktona, woh, ngastètè ka'dinto. La alamat ka'dinto. Pajhubâ'i orèngnga, parosakè kalakowanna, tapè kasokan asolat lèma bâkto, maka orèng ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng bhâghus. Ra, abdhina andi' kabiyasaan jhubâ', Ra, kèng coma abdhina asolat terros abhâjâng ta' pa-apa, ghu'-lagghu' bhâjângnga bhâkal ngobâ dhibi'. Ra, abdhina lebur ngaddhuwâ jhâm. Asolat, jhâ' ambu asolat. Mon ta' asolat dhusa du kalè, sala la dhusa ngaddhuwâ jhâm, dhusa ta' abhâjâng. Ghu'-lagghu' mon la solat terros èjâgâ bân sampèyan, maka ngaddhuwâ jhâm dhi-budhina pagghun ambu dhibi', pagghun hidayah dhâri Pangèran. Mangkèn bânnya' orèng ghârâ-ghârâ alako sampè' ta' abhâjâng, ghârâ-ghârâ alako sampè' ta' Apowasa ghârâ-ghârâ alako sampè' loppa sè majâr zakat. Ka'dinto èancem, dhâbuna Imam Busiri, "Wa may yabi' ajilan minhu bi ajilihi yabin lahul ghabnu fi bai'in wa fi salami." Sapana orèng sè rela mengorbankan akhèrat kaangghuy kepentingan dhunnya, ghârâ-ghârâ alako ta' abhâjâng, ghârâ-ghârâ alako ta' azakat, ghârâ-ghârâ alako ta' apowasa, yabin lahul ghabnu fi bai'in wa fi salami, maka orèng ghellâ' ka'dinto bhâkal rogi bisnissa, bisnissa ta' kèra maju, bisnissa ta' kèra sajân soghi, bisnissa ta' kèra sajân jhâjâ. Akan tetapi, salala bisnissa rogi, neng akhèrat bhâkal dhâddhi rèng calaka'. Na'udzubillahi min dzalik. Ommaddhâ Nabbhi Muhammad ka'dinto lakar èjhâmin sowarghâ. Sadhâjâ ommaddhâ Nabbhi Muhammad ka'dinto, salama matèna bisa ngèbâ iman, matèna ngèbâ la ilaha illallah, ka'dinto andi' arebbhân kaangghuy maso' sowarghâ. Kèng coma, kèng coma, sè ngèbâ la ilaha illallah rè bânnè pas karo, "Oh, ghâmpang dhâggi' mon matè ngèbâ la ilaha illallah, jhâ' wa matowa." Jhâ' wa matowa. Aponapa? Mon ta' abhâjâng, ta' kèra cekka', maka ta' maso' ka dhâbu, "Yutsabbitullahu bil qaulits tsabit." Maka ingatannya bân Allah ta' kèra èpacekka', jhilâna èpamalarat kaangghuy ngoca' la ilaha illallah. Orèng bisa ngoca' la ilaha illallah, orèng andi' jaminan maso' sowarghâ ka'dinto. Mon endâ' ajâgâ solatta, endâ' ajâgâ solat lèma bâktona, pa' la talambâs èkodho'è, pa' la talambâs èghântè'è, pa' la talambâs istighfar, istighfar. Nah, ka'dinto orèng ghi' andi' arebbhân maso' sowarghâ. Mangkana sabbhân bâdâ sahabat asmana Rabi'ah. Rabi'ah ka'dinto salah satu sahabat sè satèya dâ' ka Kanjeng Nabbhi. Karna satèya dâ' Kanjeng Nabbhi, èyatorè bân Kanjeng Nabbhi, "Ya Rabi'ah, mintalah sesuatu kepadaku, wahai Rabi'ah. Salni ya Rabi'ah, mintalah sesuatu kepadaku, ya Rabi'ah." Nah, ketika minta sesuatu, "Inni ya Rasulullah, saongghuna abdhina, as'aluka murafaqataka fil jannah, abdhina terro dhâddhi kancana ajunan bâdâ è sowarghâ." Nabbhi mana? Minta ka Nabbhi, "Abdhina terro dhâddhi kancana ajunan ka sowarghâ." Nabbhi adu'a marè, "Ya Allah, takdirkan Rabi'ah di surga." Marè, jhâ' rèng Nabbhi adu'a, tapè Nabbhi ta' ro-moro ajamin Rabi'ah maso' sowarghâ. Tapè dhâbuna Nabbhi, "A'inni ala nafsika bi katsratis sujud." Bantu aku untuk mencapai cita-citamu, wahai Rabi'ah, bi katsratis sujud, kalabân bâ'na segghut abhâjâng, Rabi'ah. Mon bâ'na ta' abhâjâng, maka sèngko' ta' tanggung jawab, wahai Rabi'ah. Mangkana ka'dinto, orèng mon ajâgâ bhâjângnga, ka'dinto bhâkal èjâgâ sareng Rasulullah. As-shalatu imaduddin. Nas. Ghellâ' bâdâ carèta partama sè èpegghâ' sareng abdhina. Rasulullah nalèkana wafat, partama awasiyat solat. Sè kaduwâ' apa wasiyat Rasulullah? An-nisa, an-nisa, rèng binè', rèng binè' ka'dinto nambu jâgâ. Aponapa? Mon rosak rèng binè'en, rosak kampongnga, rosak rèng binè'en, rosak naghârâna, rosak rèng binè'en, rosak ra'yatta. Aponapa? Karna dhâri orèng binè' ka'dinto lahirlah generasi hebat, lahirlah generasi soleh-solehah. Mereka seperti Gus Dur, Kiai Haji Abdurrahman Wahid, seperti Kiai Haji Hasyim Asy'ari, seperti Sultan Hasanuddin Banten, seperti halnya para wali songo, mereka menjadi orang-orang hebat karena lahir dari rahim ibu-ibu yang hebat. Mangkana, orèng binè' ka'dinto manabi kadhung lebur ka pendidikan, jhâ' dhuli alakè, èman, tempuh pendidikna. È dhâlem kètab Budurus Sa'adah bâdâ fasal nyamana Ta'khiruz Zawaj lid Dirasah, menunda pernikahan karena tujuan pendidikan. Ka'dinto ta' ponapa, asalkan selama pendidikan itu tidak dikhawatirkan untuk melakukan zina, maka boleh seorang laki-laki atau perempuan menunda usianya untuk pernikahan dengan tujuan mencari ilmu. Ka'dinto ta' ponapa. Karna orèng mon la kadhung andi' èlmo, orèng mon la kadhung cinta dâ' ka èlmo, dhâbuna Allah, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Maka dhâbuna Allah bhâkal èangka' dârâjhâddhâ, bhâkal èsabâ' ka kennengngan sè palèng tèngghi. Dhâddhi orèng manabi andi' èlmo ka'dinto bhâkal istimewa. Abâli ka carèta ghellâ', carètana Sayyidina Umar. Eppa'na bân marè nonèyaghi haha bân. Hak sè ponapa? Hak sè ponapa? Sè partama, nyarè binè, nyarè binè sè soleha. Sè kaduwâ', nyambri ana' kalabân nyama sè bhâghus. Bhunten, Sayyidina Umar, nyama abdhina pa'-teppa'an, rèng towa abdhina kor anyamaè. Nah, sè terakhir, pas ètotopa sareng bân abdhina, karna bâdâ Kiai Kholili ampon rabu. Sè terakhir, Dhâbuna Sayyidina Umar, "Apa salama odi'ân eppa'en bâ'ân nyamberri' pendidikan sè bhendher ka bâ'ân?" "Bhunten, Sayyidina Umar, abdhina ta' toman èbâlâi ngajhi, abdhina karo èbâlâi nangghâlâ, abdhina karo èbâlâi alandhu', abdhina karo èbâlâi ka sabâ, abdhina ta' onèng maca lip-alipan, Sayyidina Umar." Nah, jiyâ faktor bâ'ân dârâka ka rèng towana, karna rèng towana ta' memenuhi hak-hakna orèng towana ka bâ'ân, karna orèng towana ta' nyamberri' pendidikan sè bhendher, ta' nyamberri' pendidikan sè bhendher, sehingga resiko ètangghung orèng towana. Manabi panjhennengngan orèng seppo ta' mangajhi ana', ta' masakola ana', ta' mamondhuk ana', ta' mamadrasa ana', paghi' ghu'-lagghu' bhâkal ètontot neng akhèrat. Mon orèng towa maso' naraka, ana' maso' sowarghâ, kemungkinan orèng towana bisa èghibâ ka sowarghâ. Tapè mon sabhâligghâ, orèng seppona maso' sowarghâ, ana' maso' naraka, ngastètè ana' bisa nontot dâ' ka orèng seppo, ètanya'aghi neng akhèrat, "Cong, arapa bâ'na ma' maso' naraka?" "Abdhina sareng orèng seppo abdhina, Ghustè, abdhina ta' toman èdidik, abdhina ta' toman èpangajhi, abdhina ta' toman èpakennal ka kèyaè, sehingga abdhina ta' toman abhâjâng, abdhina ta' onèng ka aghâma, abdhina ta' onèng ka atoran." Maka, dimma rèng towana bâ'na? Ècellok, ècellok rèng towana jhâ' amacem. Tapè sabhâligghâ, mon orèng towana la abiayaè, èsabâ' ka pendidikan, ana'na èsabâ', kèng ana'na mellèng pagghun ta' ro'-toro', meskipun ana'na maso' naraka, maka rèng seppo ka'dinto bebas. Langkong-langkong andi' ghuru sè bângal tanggung jawab. Contona pasèra? Imam Abu Yazid Al-Bustami. Imam Abu Yazid Al-Bustami ka'dinto andi' sala sèttong kabulâ. Waliyun min awliyaillah. Nalèkana kabulâna matè, ètanya'aghi sareng malaèkat, "Man rabbuka? Sapa Pangèranna bâ'na?" "Abdhina kabulâna Abu Yazid Al-Bustami." "Wa man nabiyyuka?" "Abdhina kabulâna Abu Yazid Al-Bustami." "Wa ma imamuka?" "Sapa imam bâ'na?" "Abdhina kabulâna Abu Yazid Al-Bustami." Akhèrra èpanggil, "Abu Yazid, bhendher rèya kabulâna bâ'na?" "Èngghi, abdhina sè nanggung jâwâbbhâ kabbhi." "Apa-rapa ma' bâ'na nanggung jâwâb?" "Cinta dâ' ka abdhina, salama odi'na ngabdi dâ' ka abdhina, salama odi'na ajama'ah sareng abdhina, salama odi'na apasa abhâreng sareng abdhina, salama odi'na atahajjud abhâreng bân abdhina." Nah, ètanggung sareng ghuruna. Contona Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih Malang, ka'dinto pernah madhâbu. Pernah madhâbu, "Tang santrè kor sadhâjâ sè èajhârraghi engko' bâdâ è pondhuk rèya èamallaghi, maka paghi' mon matè neng akhèrat, ta' osa ajâwâb, engko' sè ajâwâbbhâghina." Nah, ka'dinto Habib Abdul Qadir bin Faqih Malang ngabâlâ, "Mon paghi' mon matè, ghu'-lagghu' ta' osa ajâwâb. Kor atoro' apa sè èajhârraghi engko', maka ghu'-lagghu' mon matè, engko' sè ajâwâbbhâghina." Akhèrra ghulâ nyoba, è roma ka'dinto bâdâ santrè, nèro Habib Abdul Qadir, kèng enjâ' ta' bân-sarombân nyoba, ngoca' ko' ka santrè, "Santrè, kor ambu ngèco'an rambutan è bârâ'na mosolla, paghi' mon matè bân ko' èjâwâb, mon ta' ambu enjâ', ètanya'aghi bân, 'Man rabbuka?' Pentong malaèkat ajiyâ tokang matadâ' tang rambutan." Jhâ' mangkèn rambutan bâjâna panèn ta' lem panèn, ngabâlâ kalowang sè kan mangkèn kalowang bâdâ sokona ajhâlân manjheng. Ya Allah, jhâ' mon santrè satèya, mon santrè sabbhân, rambutna kèyaèna tombu, èatorraghi ka dâlem, pao ghâgghâr, èatorraghi ka dâlem. Satèya lobâr èkabâlâ ka kan codhut, codhut kèng bâk rajâ colo'an, yâ. Ya Allah. Torè, mangkana, torè, manabi panjhennengngan èsabâ' ka Al-Hidayah, pasra'aghi total, dâ' ka Nyai Hajah Lili, pasra'aghi, ta' langkong, Nyai, abdhina pasra dâ' ka ajunan, Nyai, èpokol abdhina ngèrèng dâ' ka ajunan. Salama ana' abdhina ta' atoro' dâ' ka paraturan Al-Hidayah, èpokol abdhina ridha, Nyai, èdukanè abdhina ridha, sè pentèng jhâ' sampè' ajunan aduwâ jhubâ' dâ' ka ana' abdhina. Karna du'aan ghuru ka'dinto padâna du'aan orèng towa ka ana', du'aan rèng towa ka ana' padâna du'aan Nabbhi dâ' ka ommatta. Artèna du'aan ghuru ka'dinto mandhi, jhâ' sampè' ghuruna abâsto, jhâ' sampè' nontotan ghuru, jhâ' sampè' alaporraghi ghuru, klarifikasi ghâllu, atanya ka ghuruna, "Aponapa ghuru ana' abdhina ma' èpèles? Aponapa ana' abdhina ma' ècobel?" Jhâ' satèya karo èsaltè' kopèngnga ghuruna lè laporraghi ka polisi. Pas terro andi' ana' mandhi, terro andi' ana' super. Super ta' ghenna jiyâ dhâddhina. Pon, mungkin cokop saka'dinto sè bisa èsampèyaghi abdhina. Korang lebbina abdhina nyo'on sapora. Pertama, tello' pendidikan orèng towa dâ' ka ana'. Pertama, orèng seppo nalèkana nyamberri' pendidikan ka ana', ketika nyarè jhudhu, ketika nyarè embu' kaangghuy ana', nyarè orèng binè' sè soleha. Sè kaduwâ', nalèkana orèng seppo terro andi' ana' sè soleha, parèngè nyama sè bhendher, parèngè nyama sè bhâghus, tèro asmana ulama, tèro asma-asma sè bâdâ è Al-Qur'an. Tello', mon pon rèng seppo binè'an jhudhuna èsarè sè soleha, asmana bhâghus, sabâ' ka pendidikan-pendidikan sè bhendher. Bân bâdâ tello' amal sè palèng utama dhâbuna Kanjeng Nabi. Apa? Sè tello' amal ka'dinto. Sè partama, asolat tepat bâkto. Sè kaduwâ', abhâktè dâ' ka orèng seppo. Sè katello', jihad fi sabilillah. Coma dârâjhâddhâ jihad kala ka dârâjhâddhâ dâ' ka birrul walidain. Mungkin cokop saka'dinto sè bisa èsampèyaghi sareng abdhina. Korang lebbina abdhina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Manabi bâdâ kakalèrowan è dâlem segi ayat, hadis, ka'dinto sobung laèn karna sabâb kabhudhuwân bân kakorangan èlmo abdhina. Langkong-langkong, ta' langkong dâ' ka ajunan Ki Haji Khalili Nawawi, manabi bâdâ kasala'an ponapa sè bâdâ pa abdhina, nyo'on pateppa'aghi, karna ka'dinto tangghungan sè bâdâ ka abdhina. Sobung laèn karna abdhina sebagai wekil, sè jelas wekil ka'dinto lebbi bhudhu ètèmbhâng pangadâ'. Abdhina wekil karna orèng seppo sedang melaksanakan ibadah haji. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga ilmu yang sudah beliau sampaikan menjadi ilmu yang barakah manfaat bagi kita semua, sehingga kita ke depan menjadi lebih baik. Amin, amin, Allahumma amin.